Croeso cynnes I chi. Mae'n swnio sef fwy tu fas na sydd tu fewn. O ran y sŵn. Croeso cynnes I chi. Mae'n braf gallu dod yma eto gyda'n gilydd. Ni ddiolchgar iawn bod Emyr gyda ni a fe sy'n arwain bore yma a heno. Ni yn gweddio y bydd Duw yn ei gynnal ac yn ei nerthu e. Mae'r Rhodri yn pregethu bore yma yn Resolfen. Ni'n cofio amdano fe. Mae Meirion hefyd yn pregethu bore yma. A heno? Na, jyst bore yma yn yr eglwys Tsienieg yma yn Caerdydd. Lle ni'n cofio amdano nhw gyd. Ar ôl yr oedfa, anogaeth I chi aros I ni gael paned o'r gilydd yn y cefn fan hyn. Bydd e'n hyfryd I ni gael amser I gymdeithasu eto. Ac yna ysgol Sul I bawb ar ôl hynny, tua 11:15, plant ac yr oedolion hefyd. Gyna heno am 5 cyfarfod eto a Emyr yn arwain hynny. A wedyn o ran yr wythnos, cwrgweddi, nos Fawrth, paned a sgwrs bore dydd Mercher yn nia a crefft, byddwch chi'n neud rhyw fath o grefft fyna. Nos Iau wedyn wyn yn esbonio emyn. Amser paned, bore dydd Gwener, clybiau nos Wener, ac yna bore dydd Sadwn dysgwyr. Felly ni gofio am hynny hefyd. Fel o'ch chi'n gweld, mae Rebecca nôl, o'n i'n siŵr os byddai yma bore yma, ni'n ddiolchgar bod Duw wedi gwarchod hi draw yn Bangladesh yn ôl, ac ni'n gweddio bod Duw wedi defnyddio ei gwaith hi fyna. A fel chi'n gweld, mae trefniadau nadolig allan os chi eisiau carden I roi'r manylion I eraill, os ydych chi weld loes am hynny. Bore ddoe, fi oedd criw o bobl ifanc yn Aberystwyth a criw o yr eglwys, ni ddiolchgar iawn I sawl un yn edrych ar ôl y plant a'r bobl ifanc. A mae'n jyst yn hyfryd gwybod oedd bron I 60 o bobl ifanc yn Aberystwyth yn dewis bod yna aduniad gwersyll, blas ar gyfer mynd I wersyll eto. Gyn ni'n ddiolchgar I Dduw am hynny'n dy fe. Gyrwch ni weddio. O Dduw ein tad I ni yn diolch bod ni'n cael cyfle nawr I arafu o brysurdeb bywyd ac I hoelio'n sylw a'n meddwl ar y pethau mwyaf pwysig, ar na ti dy hun, ar Iesu Grist. Arglwydd helpa ni nawr I ganolbwyntio, helpa ni daddoli di, ac I ni'n ymwybodol na allwn ni wneud hynny'n iawn yn nerth ein hunain, felly anfon yr ysbryd glân. Hyd yn oed wrth I ni ganu nawr, y byddwn ni'n ymwybodol bod ni'n canu mawl I ti o dad, yn dad, mab ac ysbryd glân, ac y byddwn ni'n ymwybodol o'r fraint sydd gyda ni, a byddwn ni'n cymryd y mantais yma I ganu gyda'n gilydd, I wrando gyda'n gilydd, I glywed y air di'n cael ei ddarllen gyda'n gilydd, clywed y air di'n cael ei esbonio, arglwydd gna ni'n bobl sydd yn ddisgwylgar ac yn barod I ymateb. Bydd gyda Emyr fan hyn, bydd gyda'r Rhodri, bydd gyda Meirion, ond ni'n cyflwyno bob gwas ffyddlon, lle bynnag maen nhw heddi'n cyflwyno'r gair arglwydd, llwydda dy waith, dy ogoniant dy hun, gogoniant Iesu Grist. Clewn ni nawr trwy gyrha wrthon ni. I ni'n diolch I ti am y dydd ddoe a'r criw o'r bobl ifanc a'r plant arglwydd. Achub heddiw os gweli di fod y dda, dy glod di. Amen. Mae'r dyddiau diwetha di bod yn rhai eitha tywyll yn do. Stormus, diflas, cymylog. Pa mae sefyllfa'n ddi ac yn dywyll, beth I chi eisiau fel goleini yn dyfa? Hynny yw pa mae'r nos yn hir, a mae'r nos yn gallu bod yn llawn ofnau a phryderon. Beth I chi yn aros amdano wel y wawr? A beth I ni'n dathlu bore yma yw bod y wawr wedi dod, yn dyfa? Ni'n cwrdd ar fore Sul, dydd cynta'r wythnos, achos bod y wawr wedi torri ar fedd gwag yr arglwydd Iesu Grist. So ni'n mynd I ganu felly I ddechrau. Fe dorodd y wawr, sancteiddiau'r y dydd. Fe ddrylliwyd yr iau, daeth y cadarn yn rhydd. Fe gododd y ceidwad boed moliant I Dduw. Fe goncrwyd marwolaeth. Mae'r Iesu yn fyw. A felly, mae ni reswm y bore yma I lawenhau, cyhoedder y gair, atseinier y sôn, a thrawer y salm soniarus ei thôn. Dwedwch wrth seion a larus a gwyw, am sychu ei dagre. Mae'r Iesu yn fyw.
Diolch iddo. Nw'n ni sefyll I ganu dyn gilydd. Ni'n mynd I droi bore yma gyda'n gilydd at yr Efengyl yn ôl Marc, pennod 5, ac adnod 1 I 20. Ni yng nghanol adran fach fan hyn, lle mae yna 2 stori yn cyfnodi trio wirthiau yr arglwydd Iesu Grist. Bore yma ni'n edrych ar iachau y dyn oedd y meddiant cythreiliaid yn Caerdydd. Nawr mae'r hanes yma, mae'n cael ei gofnodi ni yn Efengyl Mathew, Marc a Luc. Marc yw'r un sy'n rhoi'r mwyaf o fanylion, ond rhyfedd neu'n ddiddorol, yn cofnod Mathew, mae'n sôn am 2 ddyn. Mae Marc dim ond yn sôn am 1. Mae pobl yn esbonio hynny mewn gwahanol ffyrdd. Fi'n meddwl yr esboniad simla, sydd yn aml yr un gorau, yn dyfa yw bod yna 2 ddyn, ond bod un ohonyn nhw'n llawer fwy swnllyd, fwy amlwg, fwy siaradus, fod Iesu'n ymwneud yn bennaf gyda'r un dyn yma. Mae sefyllfa fe falle'n fwy difrifol, fwy dramatig na'r llall, a felly dyna lle mae ffocws Marc. Okay? A felly am bore yma, bod yna siwr o fod 2 ddyn yno, fi jyst yn mynd I fod yn sôn am yr un. Okay? Mae'n hanes cyfarwydd, fi'n siŵr I lot ohono ni, ac eto mae'n hanes od. Mae'n hanes rhyfedd, a mae'n anghytuno eto gan bobl ynglyn â sut mae dehongli rai o'r manylion. Felly, ni'n gweddio am help Duw, ynddi ni. Gweddio bydd Duw trwy ei ysbryd yn goleuo ein meddyliau ni. Wel, na I ddarllen Marc, pennod 5, a dechrau yn yr adnod gyntaf. Daeth Iesu a'i ddisgyblion i'r ochr draw i'r môr, I wlad y Geraseniaid. A phan daeth allan o'r cwch, ar unwaith daeth i'w gyfarfod o blith y beddau, ddyn ag ysbryd aflan ynddo. Roedd hwn yn cartrefi ymhlith y beddau. Ac ni allai neb mwyach ei rwymo, hyd yn oed a chadwynau. Oherwydd yr oedd wedi cael ei rwymo'n fynych a llyffeth eiriau ac a chadwynau, ond roedd y cadwynau wedi ei rhwygo ganddo, a'r llyffeth eiriau wedi ei dryllio, ac ni fedrai neb ei ddofi. Ac yn wastad, nos a dydd, ymhlith y beddau ac ar y mynyddoedd byddai'n gweiddi ac yn ei anafu ei hun a cheryg. A phan welodd Iesu o bell, rhedodd a syrthio ar ei luniau o'i flaen, a gweiddodd a llais uchel, be sydd â fyny di am I, Iesu, mab y Duw goruchaf, yn enw Duw, paid am poenydio. Oherwydd roedd Iesu wedi dweud wrtho, dos allan ysbryd aflan o'r dyn. Gofynodd iddo, beth yw dy enw? Meddai yntau wrtho, lleng yw fy enw,
oherwydd y mae llawer ohonom. Ac roedd yn ymbil yn dair arno beidio a'i gyrru allan o'r wlad. Yr oedd yno ar lethr y mynydd genfaint fawr o foch yn pori. Ac yn biliodd yr ysbrydion aflan arno, anfon ni i'r moch, gad i ni fynd i mewn iddynt hwy. Ac fe ganiataodd iddynt. Aeth yr ysbrydion aflan allan o'r dyn, ac i mewn i'r moch. A rhithrodd y genfaint dros y dibyn i'r môr. Tua 2,000 ohonynt. A boddi yn y môr. Ffodd bugeiliaid y moch ac adrodd yr hanes yn y dref ac yn y wlad, a daeth y bobl i weld beth oedd wedi digwydd. Deithant at Iesu. A gweld y dyn. Hwnnw, yr oedd y lleng cythreiliaid wedi bod ynddo, yn eistedd a'i ddillad amdano, ac yn ei iawn bwyll. A daeth arnynt ofn. A droddwyd wrthynt gan y rhai oedd wedi gweld beth oedd wedi digwydd i'r dyn y meddiant cythreiliaid, a'r hanes am y moch hefyd. A dechreuant erfyn arno, fynd ymaith o'i gororau. Ac wrth iddo fynd i mewn i'r cwch, yr oedd y dyn a oedd wedi bod y meddiant y cythreiliaid yn erfyn arno am gael bod gydag ef. Ni adawodd iddo. Ond meddai wrtho, dos adref at y bobl dy hun. A mynegau iddynt gymaint y mae'r arglwydd wedi ei wneud drosod, a'r modd y tosturiodd wrthyt. Aeth yntau ymaith a dechrau cyhoeddi yn y Decapolis gymaint yr oedd Iesu wedi ei wneud drosto. Ac roedd pawb yn rhyfeddu. Amen. Diolch i Dduw. Am ei air. Ydy'r plant eisiau dod ymlaen i gael stori? Gafon cwestiwn i chi. Ydych chi erioed wedi gwneud rhywbeth drwg? Wel, fi'n falch bod chi gyd yn dweud ie, achos o'n i'n gwybod bod chi wedi. Ydw i wedi gwneud rhywbeth drwg? Do. Fi'n falch bod chi'n gwybod hwnna. Ydy pawb yn y stafell yma wedi gwneud pethau drwg? Do. Ni gyd wedi gwneud pethau drwg. Eisiau chi ddychmygu, reit, bod fi... mae'n ei paid sbwylo diwedd y stori. Eisiau chi ddychmygu bod fi wedi penderfynu, reit, fi'n mynd i sgwennu mas popeth drwg fi wedi gwneud. Okay? A nid jyst y pethau fi wedi gwneud, ond y pethau fi wedi meddwl hefyd. Okay? Yr pethau, does neb arall yn gwybod amdano nhw heblaw am Duw. Okay? Ond fi'n mynd i sgwennu nhw, nawr bydde rili eisiau papur lot mwy na hwnna na fi yn byddo. Okay? Ond fi eisiau chi jyst dychmygu bod fi'n eistedd lawr a fi'n mynd trwy pob diwrnod, pob munud o fy mywyd i, a fi'n sgwennu'r holl bethau yma lawr. Okay? Chi'n meddwl byddwn ni eisiau pobl eraill gweld hwn? Na, no way. Okay? So be fi'n mynd i wneud, right? Fi'n mynd i gymryd y papur yma efo'r holl pethau drwg fi erioed i wneud, okay? Fi'n mynd i clymiau rownd carreg. Okay? Os fi eisiau cael gwared ar hwn, ond dydw i. Sa eisiau neb ffind o hwn. Okay? So na rhoi rownd carreg a na i clymiau lan efo elastic band. Reit, be fi'n mynd i... Chymod be, fi'n mynd i boddi hwn. Okay? Fi'n mynd i boddi ei cael gwared. So, na i boddi yn y cwpan yma ddŵr. Chymod bod hwnna'n syniad da? Ydy hwnna'n mynd i gael gwared arno? Pam ddim? Pam ddim, Eila?
Chi dal gallu gweld yn y cwpa, mae hwnna'n sili. Oce, beth am, reit, beth os o'n i'n mynd adre ac o'n i yn llenwi'r bath gyda dŵr ac yn taflu e mewn i'r bath a byddai'n suddo i wylod y bath. Chi'n meddwl bod hwnna'n cael gwared ono fe? Na. Pam ddim? Oce, ti'n iawn. Ond pam bydde fe ddim yn cael gwared ono yn y bath? Wel, ie, chi'n gallu gweld pethau yn y bath, ynddi chi? Ac os oedd rhywun yn gwagio'r bath, byddwch chi'n gallu ffindo fe. Oce, hwnna ddim yn ei weithio. Lle allai roi? Beth am os o'n i... O, fi'n gwybod. Toilet. Oce, beth os o'n i roi yn y toilet? Ti'n iawn, byddai'n bloco'r toilet a byddai'n mes i bob man, bydda hwnna'n ofnadwy, bydda fe. Byddwn ni'n gorfod ychwanegu chwannau restr bod fi wedi blocio'r toilet, ydy fe, mae'n ddrwg. Oce, beth am hyn te? Beth am hyn? Beth os o'n i'n mynd i pwllnofio? Mae pwllnofio'n ddwfn, yn dydi? Beth os o'n i'n taflu yn y pwllnofio lle chi'n cael gwersi... Na, achos ni'n gallu cael... Mae pobl sydd yn gweithio fyna yn cael y dŵr allan, wedyn maen nhw'n gallu ffindio fe. Hyd yn o'r pwllnofio ddim yn ddigon ddwfn? Ie. Oce. Beth am hyn te? Ni'n cael cwch. A ni'n mynd yn y cwch yma reit i ganol y môr. Okay? Chi ddim yn gallu gweld y tir o gwbl chi reit yng nghanol y môr a fi'n taflu e mewn i'r môr. Chi'n meddwl bod rhywun gallu cael yn ôl o fyna? Na, achos Wel, ie. Ti'n meddwl bod rhywun gallu ffindo fe? Os o'n i jyst i mynd mewn cwch a taflu e i ganol y môr, chi'n meddwl bod unrhyw'n gallu ffindo hwnna wedyn? Wel, oce. Ateb i bobeth. Maen nhw'n gallu bita nhw. Oce. Gwrandwch ar hyn, edrych ar yr adnod yma, reit? Bydd falle'n helpu ni. Fi'n gobeithio bod e'n mynd i ddod lan. Gwrandwch ar hyn, oce? Mae'n dod o'r Hen Testament, reit? Llyfr y proffwyd Meica. Mae'n dweud rhywbeth am Dduw, oce? Mae'n dweud bydd Dduw yn tosturio. Beth mae tosturio yn golygu? Chi'n gwybod? Tosturio yw teimlo'n sori am rhywun, right? So rhywun fel fi sydd yn gwneud pethau yn anghywir, right? Bydd e'n tosturio wrthym ac yn golchi ein camweddau, right? Bydd e'n golchi ni yn lan, mae'n gallu gwneud ni'n lan, ac yn taflu ein holl bechodau i eigion y môr. Eigion yn golygu fel y dyfnder, y lle mwy a dofn yn y môr. So mae'r adnod yna'n gweud bod Duw, be mae'n mynd i wneud, nid jyst dan o bapur, ond be mae'n mynd i wneud gyda'r pechod ni, mae'n mynd i... Wel, mae'n mynd i golchi ni, a mae'n mynd i taflu ein pechodau ni i ffwrdd fel petai nhw'n suddo i ddyfnder y môr lle does neb yn gallu gweld nhw na ffeindio nhw byth. Eto. Chi'n gallu gweud hwnna dy fi, reit? Na ni gyd dweud oedolyn hefyd, reit? Bydd yn tosturio wrthym eto ac yn golchi ein camweddau ac yn taflu ein holl bechodau i eigion y môr. Nawr, sut mae'n gallu gwneud hynny? O, Molly wedi dechrau roi'r ateb yn gynharach. Okay? Ydy pawb yn y byd sydd erioed wedi byw wedi gwneud rhywbeth yn anghywir? Na. Na. Pwy sydd ddim? Ie, Iesu. A Duw. Ie, Iesu. Mab Duw. A fe, felly, mae wedi gwneud rhywbeth yn do. A ni'n meddwl amdano fe bob wythnos, achos mae'r peth mwyaf pwysig erioed. Mae Iesu wedi marw ar y groes yn ein lle ni, mwyn golchi ni'n lan ac mwyn cymryd ein pechodau ni i ffwrdd. Okay? Nawr, yn y stori bore yma, ni'n mynd i glywed am ddyn, ac oedd wedi gwneud mes o'i fywyd e. Okay? Oedd wedi gwneud pethau anghywir. Ond ni gyd wedi gwneud pethau anghywir. Okay? A'r un peth oedd angen sydd angen arno ni, sef credu yn Iesu Grist. Okay? So, fi eisiau chi rando ar y stori, ar y bregaeth wedyn, okay? Ond mi eisiau chi drial cofio'r adnod yna a be mae Iesu'n gallu wneud gyda'n pechod ni. Okay? Mae'n gallu taflu e, nid mewn cwpan o ddŵr, nid yn y bath, nid mewn pwllnofio, ond reit i waelod y môr. Okay. Na. Okay. Ewch yn ôl i ystod. Ewch yn ôl i ystod. Neu ar bach o weddi, efo'n gilydd.
O arglwydd yn Duw, i ni yn diolch i ti am y geiriau hynny ni newydd i darllen. Yn diolch i ti, dy fod ti yn gallu cymryd ein pechodau ni a'i taflu nhw i ddyfnder y môr. Mynd â nhw mor bell oddi wrthyn ni ag yw y gorllewin oddi wrth y dwyrain a'r cwbl am dy fod ti yn tostyrio wrthyn ni. Dad, ni'n diolch bod hyn yn newyddion da i unrhyw un sy'n credu, yn hen ac yn ifanc. Dad, ni'n gofyn felly am ein plant ni yma ac yn meddwl am rheini oedd yn blas ddoe. Yn gofyn y bydden nhw yn dod i weld ac yn dod i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Dad, clyw ein gweddi ni yn ei enw. Amen. Amen. Ganwn ni. Salm efo'n gilydd nesaf. Ni'n mynd i ganu salm rhif 6. O arglwydd yn dy ddig, paid am cyrryddu, ond trigar haf yn yw, can srwy'n clyfychu. O tyred i mi achau, brawychwyd fe esgyrn brai, a'r swyd a fath rhysau, pa hyd y peri. O arglwydd gwared fi, yn dy ofal ffyddlon, cans pwy all yn y bydd dyfoli o galon. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu dyn gilydd. Droi at Duw mewn gweddi. O arglwydd, i ni yn dod at y ti y bore yma, ac falle'n gwynebu pob math o treialon a gelynion. Arglwydd pethau sydd yn ein brifo ni, pethau sydd yn ein
rhwystro ni mewn gwahanol ffyrdd. A dad, falle bod ni yn dod yn llythrenol yn ein dagrau a'n gwely a'n gobennydd yn wlyb arglwydd. Ac arglwydd, falle bore yma, bod ni ddim yn ein dagre, arglwydd ti'n gwybod yn ein calon bod y sefyllfa'n anodd ac yn dywyll ar hyn o bryd. Arglwydd, felly ni'n gofyn i ti i roi o lein i di. Gwyddio bydd yr wawr yn torri fel petai ar ein bywyd ni a'n sefyllfa ni. Ni'n gofyn y bydde ti yn camu i fewn ac yn tostyrio wrtho ni. Arglwydd ni'n diolch i ti dy fod ti yn abl i achub i'r eithaf. Diolch dy fod ti yn gallu maddau i rai fel ni. Diolch i ti. Diolch trwy waedd yr arglwydd Iesu Grist bod modd i ni gael ein golchi'n lan. Arglwydd, diolch i ti bod ti'n gallu cymryd ein holl beichiau a'n holl pechod ni a'r cwbl i ffwrdd oddi wrtho ni. Arglwydd, ni'n diolch i ti am yr newyddion da yma. Does na ddim efengil arall. Dyma yr newyddion gorau erioed. Dyma'r newyddion sydd ei angen ar bob un. Arglwydd, cysura ni felly trwy'r pethau hyn yma bore yma. Dad, ni'n gweddio dros bobl, yn gwlad bach ni, yn gwybod bydd rai y bore yma'n diodde mewn gwahanol ffyrdd. Dad, ni'n meddwl am yr llifogydd sydd wedi bod eto a arglwydd, yn gwybod fod, pobl falle yn gwynebu pob math o straen heddi. Dad, yn gwybod bod yna llawer heddi, yn chwilio am atebion. Ac arglwydd falle yn teimlo bod nhw wedi cyrraedd pen eu tenyn nhw, bod nhw ddim yn gallu gwynebu mwy. Arglwydd trigar ha. Dad, diolch bod ni yn clywed, neu fel petai'n clywed am bobl yn chwilio amdano ti. Arglwydd gad ni glywed am fwy. Mwy yn dod. Arglwydd yn dygeisio di ac arglwydd yn dod i weld mae dim ond ti. Dim ond ti all achub. Ti yw yr angen mawr, yr angen dwfn sydd gennym ni gyd. Arglwydd trigar ha felly. Da ni'n gweddio dros Rodri wrth iddo fe bregethu y bore mewn resolve yna. Arglwydd yn cyflwyno meirion yn yr eglwys Tsieineaidd. Da ni'n gweddio dyfendydd di ar yr eglwysi hynny, yr cynulleidfaoedd hynny. Dad, bendithia, os gweli di fod yn dda. Dad, pob man y bore yma lle mae air di'n cael ei ddarllen, lle mae air di'n cael ei esbonio yn ffyddlon arglwydd, a wneud i weithio, a wneud i alw pobl at y ti dy hun, roi bywyd newydd iddyn nhw, os gweli di fod yn dda. Dad, clywyn gweddi ni felly. Ni'n cyflwyno nawr i ti yr wythnosau sydd i ddod arglwydd wrth i ni ddechrau meddwl ymlaen at y Nadolig. Diolch i ti. Diolch am y Nadolig. Diolch fod dyn ni reswm i ddathlu ac i fwynhau. Ond Dad, ni'n diolch yn arbennig am gyfle i sôn wrth eraill am yr arglwydd Iesu. Arglwydd wneud i agor drws felly. Drws agored i'r efengil. Dad, gweithio, os gweli di fod yn dda. Clywyn gweddi ni. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Cyn bod ni'n troi at air Duw, na ni ganu eto. Dan gysgod croes yr Iesu, mae lle i wella'n llwy. Rhyfeddol yw'r drigaredd am galwodd fel yr wyf. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu.
Trowch gyda fi i'r adran ddarllenon ni, Marc penod 5. A fel wedes i, yn yr adran yma, mae dyn ni'r tair stori yma. Hanesion sydd yn dangos rhywbeth i ni o nerth yr arglwydd Iesu, ond dyw Iesu beth yn dangos ei hun yn reswm fel petai. Mae'r hanesion, yr gwirthio yma, hefyd yn dangos i ni pwy yw e a pam fod e wedi dod. Felly, pythefnos yn ôl, hanes tawel i'r storm, ni'n gweld fod ganddo fe awdurdod dros fyd natur. Ac wythnos nesaf, os dew o'i mynd, byddwn ni'n gweld e'n atgyfodi'r meirw. A mae ganddo fe awdurdod dros farwolaeth hyd yn oed. A fan hyn yn y canol, mae dyn ni'r hanes yma, sy'n dangos i ni fod ganddo fe awdurdod dros gythreiliaid, dros ysbrydion aflan, dros y sfer ysbrydol, os allai roi fel yna. Bore yma ni'n clywed am un o'r bobl mwyaf trienus yn yr ysgrythur i gyd. Ni ddim yn gwybod ei enw fel rhyw ato fe fel lleng. Yna ni feddwl am hynny mewn moment pam. Ond beth ni'n mynd i weld gobeithio'r bore yma trwy'r hanes yma yw fod gobaith ar gael hyd yn oed i'r person sy'n ymddangos yn anobeithiol. Yna'r pwynt fan hyn, gallwch chi ddim mewn ffordd dychmygu rhywun mwy anobeithiol. Rhywun oedd mewn sefyllfa mwy tywyll na'r gŵr hwn. Ac eto, mae'r arglwydd Iesu yn camu fewn. Mae'r arglwydd Iesu yn gallu disgleirio ei oleuni Ni ddim yn canu y bore yma, ond mae'r geiriau yna di bod ar y meddwl i trwy'r wythnos pan oeddwn ni mewn carchar. Tywyll di. Roest un oleuni. Dyna sy'n digwydd fan hyn. Goleuni nefol. Gobaith i'r anobeithiol. Glendir a golchiad i'r aflan. Sa'n siŵr i chi'n teimlo y bore yma, falle bod chi'n teimlo'n anobeithiol amdano'ch chi'ch hun, neu falle bod chi'n teimlo'n anobeithiol am rhywun arall, rhywun yn eich bywyd chi. Wel, does neb yn anobeithiol. Trwy ras Duw. Gwnewch chi ni ddechrau te ar y pwynt cyntaf. Yr peth cyntaf eisiau ni feddwl am bore yma yw y twll di-waelod, yr bottomless pit. Os dyna yw pechod, rhaid ni sylweddoli hynna, dyna yw ein sefyllfa ni mewn twll di-waelod. A na gyd ni'n gallu gwneud mewn ffordd yw palu ein hunan yn ddyfnach i fewn i'r twll yma. A fel fi'n gweud, wrth i ni droi at yr hanes, mae'n anodd dychmygu sefyllfa gwaith na'r dyn yma. Gwnewch ni feddwl am y sefyllfa. Gyntaf i gyd, ni'n gorfod meddwl am lle mae hwn i gyd yn digwydd. So mae Iesu a'i ffrindiau wedi croesi mewn cwch i'r ochr arall. A beth yw'r ochr arall i lle oedden nhw? Yw ardal oedd yn cael ei alw y Decapolis, hynny yw 10 tref. Ac oedd yr ardal yma yn un lle oedd na llawer iawn o genedl ddynion. Hynny yw pobl oedd ddim yn Iddewon. Oedd na Iddewon yn byw yna hefyd. Ydw ddim yn glir yn y stori am y dyn yma a'r bobl sy'n dod allan. Efe Iddewon o'n nhw neu cenedl ddynion, ni ddim yn gwybod. Ond y pwynt yw, yn syth ni mewn ardal ysbrydol tywyll. Hynny yw, ni ddim fan hyn yn y man lle oedd pobl yn addoli Duw ac yn agos at Duw ac yn ceisio Duw. Na, ni allan o'r sefyllfa yna. A mae hynny'n dod yn gliriach yn dydi, wrth i ni ddarllen ymlaen, ni'n clywed beth sydd ar ochr y bryn yma. Efe defaid? Nag. Efe gwartheg? Nag. Beth sy'n yn pori? Wel, moch. Moch.
A nawn ni ddod nôl eto at y moch mewn ychydig, ond yn syth, mae hwnna'n dangos i ni rhywbeth am yr sefyllfa, rhywbeth am yr ardal. Okay? Achos wrth gwrs, gobeithio bod y mwyafrif ohoni'n sylweddoli, dyw'r Iddewon ddim yn bwyta moch. Yn y gyfraith, oedd Duw wedi gosod anifeiliaid oedd yn lan ac anifeiliaid oedd yn aflan. Pethau oedd hawl dy pobl Dduw i'w bwyta, pethau doedd dim hawl gyda nhw i'w bwyta. A mae'n swnio bach yn od. Pam? Pam bod Duw yn becso am be mae pobl yn bwyta neu ddim yn bwyta? A falle bod yna resymau iechyd yn rhan o'r peth, ond y peth mwyaf oedd fod Duw yn trial dangos trwy y ffordd oedd y bobl yn byw, y ffordd o'n nhw'n gwisgo, y ffordd o'n nhw'n ymddwyn, a'r ffordd o'n nhw'n bwyta pob pryd bwyd, dangos bod ei bobl ein wahanol. Yna'r pwynt, oedd ei bobl ei fod yn sanctaidd, yn special ac ar wahân. A felly yn syth pan ni'n clywed am moch, beth sy'n dod i'n meddwl, neu beth dylse ddod i'n meddwl yw, wel, bryntni, aflendid, ffordd y byd, nid ffordd Duw, pobl y byd, nid pobl yr arglwydd. Felly, na'r cyd-destun. Dyna lle un i ni. Mae Iesu wedi croesi mewn ffordd i ardal tywyll yn ysbrydol. Ac wrth iddo fe lanio, beth yw'r peth cyntaf sydd yno wrth lanio? Wel, ni'n clywed beddau. Nawr, mae mynwent, lle mae pobl yn cael eu claddu, mae'n gallu bod yn ddigon creepy yn dydi. Ond eto, yn y meddwl Iddewig, oedd yna rhywbeth dyfnach fan hyn. I'r Iddewon oedd cyrff meirw, esgyrn, cyrff yn pydru yn y bydd. Oedd hwnna'n rhywbeth aflan. Oedd e'n rhywbeth brwnt. Wrth gwrs, chi'n deall pam, achos mae marwolaeth yn gysylltiedig gyda pechod a'r coimp. Nawr wrth i Iesu lanio, yn y lle tywyll yma, gwlad y moch, yn ymyl y beddau yma, mae'n cwrdd â rhywun. Mae'n y ddyn yn rhedeg ato fe. A ni ddim yn gwybod, fel fi'n gweud, cefndir y dyn yma, ni ddim yn gwybod oedd e o dras Iddewig a'i peidio, mewn ffordd does dim ots. Achos beth sy'n amlwg yw mae'r dyn yma mewn mes. Mae'r dyn yma'n dangos yn ei holl fywyd canlyniadau pechod. Mae'n dangos i ni mewn ffordd clir iawn lle mae pechod, beth yw pen llanw pechod. Mae'n ddyn gwyllt. Mae'n redig o amgylch, yn noeth neu prin unrhyw ddillad arno fe. Mae'n byw ymhlith y beddau, ochr yn ochr gyda'r moch. Mae'n sgrechian ac yn gweiddi dydd a nos. Mae'n brifo ei hun efo cerrig. Mae wedi cael ei dorri ffwrdd yn dod, torri ffwrdd oddi wrth unrhyw deulu ac i ffwrdd o'r gymdeithas ac yn sicr wedi ei dorri ffwrdd oddi wrth Dduw. A beth sy'n dod yn amlwch yn gwybod, mae'n rhaid ni ddeall, mae nid rhywbeth o salwch meddyliol yw hyn. Okay? Nid problem iechyd meddwl sydd gan y dyn yma. Na, mae e dan ddylanwad dieflig. Mae yna ysbrydion drwg yn dylanwadu arno fe. Okay? Nawr, ni wedi clywed am hyn wrth gwrs yn barod yn Marc. Mae'n rhywbeth sydd fel petai yn eitha cyffredin yn y cyfnod yma pan oedd Iesu ar y ddaear. Mae fel petai Satan a'i ddilynwyr yn taflu ei holl ymosodiadau nhw ar yr ardal yma yn y cyfnod yma tra bod Iesu ar y ddaear. Ond mae'n dal i fod yn wir mewn mannau o'r byd heddi. Ac eto mae sefyllfa'r dyn yma yn eithafol. Fel fi'n gweud, chi methu bron dychmygu sefyllfa gwaith. Mae Iesu'n gofyn beth yw ei enw, a'r unig enw ni'n cael ar ei gyfer fel fi'n gweud, yw lleng.
Mae lleng yn derm milwrol, y term Rufeinig. A mae'n bosib iawn oedd yr moch yma i gyd yn cael ei magu ar gyfer y Rufeiniaid, ar gyfer y byddin Rufeinig. Ond mae'r lleng o filwyr gallu bod yn 6,000 o bobl. Falle bod yn llai, ond gallu bod cymaint â hynny. Ac wrth gwrs, nes ymlaen i clywed am 2,000 o foch. A felly'r syniad yw, ni ddim yn gwybod faint yn union, ond mae'r dyn yma, mae fel petai'n llawn ysbrydion aflan. Miloedd, yn sicr cannoedd ohonyn nhw. Nawr, sut mae person yn cael ei hunan i sefyllfa fel hyn? Wel, eto, di ni ddim yn gwybod. Ni ddim yn gwybod stori'r dyn yma. Ni methu agor darn o bapur a clywed i hanes e. Ond mae yna awgrym o leia yn y Beibl bod rhywbeth fel hyn, sefyllfa fel hyn, yn rhywbeth dewisol. Okay? Dwi ddim bod y dyn yma jyst un dydd wedi deffro ac yn sydyn iawn, mae yna gannoedd neu miloedd o ysbrydion yn fel petai'n cymryd drosodd i fywyd e. Na, mae yna awgrym, fel fi'n gweud, bod person yn agor ei hunan i ddylanwadau fel hyn. Bod nhw yn ymroi i bechod. Ac bob dydd yn mynd cam ymhellach. Cofio pan ni'n iau mynd ar wersyll a person oedd yn edrych ar ôl y ganolfan yn rybuddio. Oedd y bechgyn ddim fod i fynd lan llofft. Achos dyna lle oedd y merched yn aros. Oedd dim angen i'r bechgyn mynd lan. Ac oedd yn gweud, I don't want to see you on the stairs at all. Don't go on the first step even. Beth sy'n bod o'r first step? Well, as soon as you're on the first step, before you know it, you'll be on the second step. And once you're on the second step, it's very easy to step onto the third step, and then the fourth step, and before you know it, you're on the top of the stairs. A chi'n cael yr un, yn enghraifft bach sili mewn ffordd, ond yn yr un syniad fan hyn. Fod modd i berson i ddechrau falle gyda rhywbeth cymharol fach, ond dyna mae hwnna'n arwain ar rhywbeth mwy. Ac unwaith chi wedi gwneud un tro, mae'n rwyddach wneud yr ail waith, a mae'ch cydwybod chi yn cael ei serio. Mae pan chi'n llosgu chi, a wedyn mae'r darn yna o groen yn colli teimlad. Wel, mae'ch cydwybod chi yn mynd felly. Dyna ni enghraifft o hyn yn does, rhywun fel Judas. Un o'r disgyblion. Chi'n meddwl nath e ddechrau? I daeth e'n bwriadu bradychu Iesu Grist? Na ddo. Na. Mae'n amlwg oedd e yn hoff o arian, yn hoff o arian, a felly eto, syniad chi'n cael yw bod e dechrau cymryd, sdim ots os fi jyst yn cymryd chydig bach fan hyn, a wedyn mae'n dechrau cymryd mwy a mwy, a yn y diwedd mae hwnna yn cymryd drosodd. Mae Paul yn rybuddio am hyn yn ei lythyr at y Rufeiniaid, fod pobl yn ymroi i bechod, a fan y bwynt fel petai'n dod, lle mae Duw jyst yn ein traddodi ni. Reit, os mae dyna'r ffordd ti eisiau mynd, ffwrdd at ti. A aros i weld faint o mes ti'n gallu wneud. Fe fi'n gweud, dyfalu ydyn ni, ond fi'n credu mae dyna sy'n digwydd fan hyn, a mae yna bach o cliw gyda ni mewn ffordd yn llyfr y proffwyd Eseia. Yn Eseia 65, Gadewch fi ddarllen roi'r adnodau cyntaf yma. Duw sy'n siarad fan hyn. A mae'n dweud hyn yn Eseia 65. Yr oeddwn yno, im ceisio gan rai nad oeddent yn holi amdanaf. Yno im cael gan rai na chwiliant amdanaf. Dwedais edrychwch dyma fi, wrth genedl na alwai ar fy enw. Estynnais fy nwylo yn feunyddiol at bobl wrth rhyfelgar. Rhai oedd yn rodio ffordd drygioni ac yn dilyn ei mympwy ei hunan. Rhai oedd yn fy mhryfocion ddi-baid yn fy wyneb, a gredwch ar hyn nawr, yn aberthu mewn gerddi ac yn arogl darthu ar breuddfeini, yn eistedd ymhlith y beddau ac yn treulio'r nos mewn mynwentydd yn bwyta cig moch.
a'i llestru'n llawn o gawl aflan. Dyw yn dweud fyna'n sôn am bobl oedd wedi bod yn galw arnyn nhw, yn estyn ei law atyn nhw, a maen nhw wedi bod yn parhau i'w wrthod mynd yn bellach ac yn bellach, a rai o'r pethau maen nhw wedi bod yn gwneud yw addoli ei lunod a cwrdd yn y llefydd tywyll yma ymhlith y beddoedd ac yn bwyta cig moch. Nawr mae hwnna'n rhyw fath o canu clychau yn dod i Marc pennod 5. Oedd y dyn yma yn yr categori yna, oedd e'n rhywun oedd di dechrau falle camau bach, yn gwybod yn ei galon ma na Dduw. Yn gwybod yn ei galon dylse fe geisio Dduw. A yn sicr, hyd yn oed os oedd e ddim yn iddew, oedd e'n ymwybodol o y Duw yma. Oedd wedi achub yr Israeliaid, a y Duw yma oedd wedi gwneud pethau mawr, a'r Duw yma oedd di addo Meseia, ond mae wedi mynd i'r mannau tywyll. Ac bod e'n gwybod bod e mewn twll, mae jyst i cario ymlaen i palu yn ddyfnach ac yn ddyfnach i'r pwll diweilod. Na, mae rybydd difrifol dyn ni yn y dyn yma. Mae'n dangos i ni mor dwyllodrus a mor addictif mae pechod yn gallu bod. Mae'n dangos i ni mor beryglus, dyw pechod beth yn ddinewed. Mae pechod yn gallu'n signo ni fewn. Hynny yw, dos ni byth cymryd pechod yn ysgafn, ond peidiwch meddwl bod chi'n gallu chwarae gwmpas gyda'r phethau heb bod nhw'n yn eich newid chi ac yn eich tynnu chi fewn. Ond please, wrth i ni ddarllen yr hanes yma, peidiwch meddwl o leia dydw i ddim fel fi. Hynny yw, gallwn ni ddweud hynny mewn ffordd diolchgar, achos falle trwy ras, di ni ddim wedi cyrraedd yr eithaf yna mae wedi cyrraedd. Falle bod ni ddim di palu'n hunan cweit mor ddwfn yn y twll ac oedd wedi gwneud. Na, peidiwch twyllo'ch hun. Fel pobl, mae gennym ni'r capacity rhyfedda i wneud mes o'n bywydau ni. Mae gennym ni'r gallu i gymryd y pethau da mae Duw di roi a'i camdrin nhw, a'i camddefnyddio nhw. Ac yno ni ein hunan, mae rhaid i ni sylweddoli hyn, rydyn ni gyd yr un mor anobeithiol ar gŵr hwn. Na'r gwir. Falle bod ni dwll e'n ddyfnach na'n twll ni, ond stym un ohono ni'n gallu cael ein hunan mas o'r twll. Pa obaith sydd te? Wel, ni'n dod i'r ail bwynt. Y Crist sydd yn gallu achub. Y Crist sydd yn gallu achub. Nawr, cyn bod ni'n mynd i feddwl am sut mae Iesu'n achub, rhywbeth nath taro fi mewn ffordd, bydd y rai pobl falle'n gofyn, oes angen cael ei achub ar y dyn yma? Wedi'r cwbl, nag i ni gyd yn rhydd i wneud beth bynnag ni moyn. Mae'n cymdeithas ni yn pwysleisio hynny, yn dydyn nhw. Gwnewch beth sy'n neud i chi deimlo'n dda, gwnewch beth sy'n plesio chi. Byddwch yn rhydd. A chi'n meddwl am y dyn yma, wel, ydy e'n rhydd? Mewn un ystyr ydy. Mae'n berffaith rhydd. Hynny, oedd neb yn gallu rwymo fe. Ond nhw wedi clymu lan efo cydwynau. Ond nhw wedi clymu lan gyda'r llythethau, hynny yw handcuffs neu rhywbeth. Hynny yw, wedi cloi lan, a mae'n rwygo i ffordd yn rhydd. Oedd dim byd oedd nhw'n gallu neud i'w rwystro fe, a mewn un ystyr, gallech chi ddweud, mae'r boi yma mor rhydd a gallech chi fod. Mae wedi dewis y pethau yma. Hynny yw, ni gyd yn rhydd i ddewis, ond oherwydd ein natur ni, ni'n dewis y drwg. A mae wedi bod mor rhydd, mae wedi dewis y pethau gweitha posib. Oedd angen achub y person, oedd angen help arno fe. A chymo be? Mae rhywbeth yn bod arno chi.
os chi'n gallu edrych ar y person yma i brofiad a dweud, o na, gadl iddo fe cario ymlaen fel mae e. Pidwch bod mor wirion. Wrth gwrs bod angen help. Mae di colli popeth yn dod. Mae di colli pa bynnag waith oedd gyda fe falle ar un adeg. Mae di colli ei iechyd. Mae di colli ei deulu. Mae di colli ar y pwynt yma unrhyw obaith am berthynas gyda Duw. Wrth gwrs bod angen help. Felly pwy sy'n mynd i helpu e? Wel, nid ei gymdeithas e. Ond nhw, fel ni wedi gweld, ddim yn gallu gwneud dim. Y cwbl o'n nhw'n gallu trio gwneud oedd clymu e lan i'w rwystro fe, ond oedd ddim atebion gyda nhw ar ei gyfer e. Pwy allai helpu e? Wel, mae Paul eto yn ei lythyr at y Rufeiniaid yn gofyn cwestiwn tebyg yn dydi. Rufeiniaid pennod 7, mae'n dweud y dyn trian ag ydwyf. Mae'n siarad am ei hun fyna. Paul, yr Phariseiad, y dyn oedd mewn lot o ffyrdd i bod yn hynod o barchus ac yn hynod o gryfyddol, ond mae e'n gweld y twll mae e yn ddi, a mae'n dweud, pwy am gwared i o'r corff hwn a'i farwolaeth? Duw, diolch iddo, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Dim ond un person all helpu, a mae e wedi dod. A mae'n gosod y dyn yn rhydd. Mae'n gwneud hynny trwy ganiatáu i'r ysbrydion aflan yma i fynd allan o'r dyn ac i fewn i'r moch. Nawr, dyma lle mae'n lot o anghytuno. Pam bod Iesu'n gwneud hynny? Beth yw arwyddocâd hyn? Mae rhai'n awgrymu, wel, mae Iesu'n dangos gwerth y dyn. Hynny, mae un enaid werth 2,000 o foch. Neu mwy. Mae Iesu wrth wneud hyn yn dangos canlyniadau a diwedd pechod. Mae'n dangos lle mae pechod yn mynd i gael mynd i orffen fel petai. Fod barn yn dod yn erbyn aflendid ac hyd yn oed yn erbyn y pwerau mawr fel y Rufeiniaid. Okay. Mae rai yn awgrymu, wel, mae Iesu yn bron a bod gorfod gwneud hyn mwyn profi beth mae wedi wneud. Wrth i'r moch cymryd fel petai'r ysbrydion aflan mewn i'r môr, mae'r arwydd yna'n dangos, wel, mae yna rhyw finality, mae'n derfynol, mae'r dyn yma yn rhydd, mae e yn well, a Iesu sydd wedi gwneud y gwaith. Wel, mae'n elfen o wirionedd yn yr pethau hynny i gyd. Ond fi'n credu mewn ffordd, mae lot yn symlach yn ddydy na hynny. Y peth penna mae Iesu yn ei ddangos fan hyn yw fod y gallu ganddo fe, fel mab Duw, y Duw goruchaf, mae'r gallu ganddo fe i gymryd sefyllfa anobeithiol, i gymryd y person mwyaf trienus yn ei aflendid, yn ei pechod, yn ei drygioni, a mae'n gallu ryddhau'r person yna a gallu cymryd popeth drwg oedd yn ei wynebia a'i foddiau yn y môr. Na'r pwynt yn dyfa. Fel glywon ni'n gynharach, y proffwyd Meica. Bydd Duw yn tysturio wrthym eto ac yn golchi ein camweddau ac yn taflu ein holl bechodau i eigion y môr. Wrth gwrs, dyna pam mae Iesu wedi dod, yn dyfe? Fe yw'r Crist a'r yr unig un sy'n gallu achub, a mae'n mynd i wneud hynny trwy ei groes. A mae'n drawiadol, nag yw e? Pan ni'n cymharu beth sy'n digwydd fan hyn i beth fyddwn ni yn gweld ar y groes. Beth sy'n digwydd yn hyn? Wel, mae'r aflan yn cael ei roi ar yr aflan. A gallwch chi ddadlau, wel, dwi'n ddim yn lot o help ydy, mae jyst yn rhywbeth o pass the parcel mewn ffordd, lle mae hwnna'n mynd i benni lan. Ar y groes, mae'r gwrthwyneb yn digwydd, yn dydy? Mae'r aflan, ein pechod a'n drygioni ni yn cael ei roi ar y dibechod. Ar yr un glân, yr un pyr, yr un nath feth wneud dim o'i le. Fan hyn, mae'r miloedd yn cael ei aberthu yn lle yr un.
Ar y groes, mae'r un yn cael ei aberthu. Nid i achub 2,000, nid i achub 6,000, ond i achub unrhyw un sy'n credu ynddo fe. Ar y groes, mae Iesu mynd i ddelio gyda'n pechod yn y fath ffordd fod e fel petai Duw yn cymryd popeth drwg ni erioed wedi wneud, popeth ni erioed wedi feddwl, ac yn ei gymryd ac yn ei daflu a mae'n suddo i'r dymder a wneith e fyth dychwelyd. Okay? Sdim pysgodyn yn mynd i ddod am pechod neu dolan. Sdim submarine neu deep sea diver yn mynd i'w ddarganfod e. Na, mae Iesu'n yn delio gyda fe'n llwyr. Mae'n gwneud hynny mwyn y dyn yma, a mae'n gwneud mwyn ni, beth bynnag yw ein profiad ni nawr. Pa bynnag mes i ni wedi gwneud o'n bywydau ni, mae yn abo i faddau. A felly, mae yna un pwynt ola fi am rannu, sef yr hunaniaeth newydd. Yr identity newydd. Achos chi'n clywed popeth mor bellach, chi yn meddwl eich hunan, wel, be nesa? Pa ddyfodol? Oes dyfodol i rywun fel lleng? Really? Mae dri yna fe, ynddo fe. Mae'n anodd iawn peidio galw e'n lleng. Nid dyna pwy yw e. Falle dyna pwy oedd e ar un adeg. Falle oedd yr enw yn anaddas ar un pwynt. Ond nid dyna pwy yw e nawr, efe. Mae wedi cael ei osod yn rhydd. Mae'n y newid wedi digwydd, a mae'r newid ynddo fe yn amlwg ac yn dramatig. Mae'r bobl yn dod mas o'r dref ac o'r wlad i weld beth sydd wedi digwydd. Adnod 15, deithant at Iesu a gweld y dyn. Hwnnw yr oedd y llen cythreiliad wedi bod ynddo, a beth sy'n wir amdano fe nawr? Mae'n eistedd a'i ddillad amdano, ac yn ei iawn bwyll. Eistedd yn dawel. Dyma'n redig o gwmpas yn wyllt ac yn sgrechen ac yn brifo hun. Mae'n eistedd yn dawel a mae di gwisgo a mae'n grando a mae yn ei iawn bwyll. Mae rhywbeth hyfryd am hynny yn does a mae'n rhywbeth hynod o drist yn ymateb y bobl o'i gwmpas e. Chi'n teimlo bod rai ohono nhw'n gweld bod yna fwy o werth wedi bod yn y moch nag yn iechyd a enaid y dyn yma. Chi'n teimlo bod y bobl yma yn hytrach na gofyn, wel, pwy yw Iesu ac eisiau gwybod mwy am be mae e'n gallu wneud dros nhw. Maen nhw'n trial ei anfon ei ffwrdd. Ond beth am lleng? Beth am y dyn yma oedd y meddiant y lleng? Wel, mae'n dal i ddiofau, ond ydym bydd creithiau gyda fe. Am beth? O tan y nefoedd ar ddeiar newydd. A bydd canlyniadau i ei fywyd e, yr effaith yna i weld ar, falle'r teuluodd ganddo fe, neu y bobl o'i gwmpas e, bydd pobl wastad yn cofio yr hyn mae wedi wneud, yr hyn oedd yn wir amdano fe. Ac eto mae wedi cael cyfle newydd, ynddo? Mae wedi cael bywyd newydd. A ni ddim yn gwybod ei enw a mewn ffordd dim ots, achos nid yna'r peth mwyaf pwysig amdano fe. Y peth mwyaf pwysig yw pwy yw e nawr. Wel, mae'n berson newydd, mae ganddo fe hunaniaeth newydd. Mae yn un o bobl yr arglwydd Iesu Grist. A mae'r un peth yn cael ei gynnig i ni y bore yma, dydy? Pan mae person yn dod yn Gristion, neu pan mae rhywun sydd wedi crwydro a wedi gwneud mes o'i bywyd nhw'n dychwelyd at yr arglwydd Iesu Grist, mae yna effeithiau, mae yna gamgymeriadau, a mae yna mes fydd falle'n parhau. Ond dim angen i hynny eich diffinio chi, chi'n gweld? Mae Iesu'n rhoi hunaniaeth, identity newydd. Nawr, sut mae'r hunaniaeth yn dangos ei hunan? Wel, yn fyr, gai just nodi 3 pheth sy'n amlwg am y dyn yma. Okay? Ni ddim yn gwybod lot am ei storiau wedyn, ond beth sy'n amlwg wedi newid ynddo fe? Peth cyntaf, mae eisiau dilyn Iesu. Okay? Os mae rhywun wedi cael ei achub gan Iesu, maen nhw eisiau bod
gyda Iesu. A wrth i Iesu fynd i'r cwch gyda'i ddisgyblion, mae'r dyn yn cymryd yn ganiataol, fi'n dod gyda thi. Dyna lle fi eisiau bod nawr. Sa eisiau bod ymhlith y beddau. Sa hyd yn oed eisiau bod ar y cyrion mwyach. Fi eisiau bod yn agos at Iesu Grist. Ydy hwnna'n wir amdanoch chi? Ail beth, mae'n ifuddhau Iesu. Achos yn drawiadol, mae Iesu'n gweud, na, aros ti fan hyn. Mae'n rili drawiadol, di? Mae Iesu'n caniatáu i'r ysbrydion aflan i fynd lle bynnag maen nhw moyn mewn i'r moch a lawr wedyn mewn i'r dymderoedd. Ond i'r dyn yma sydd eisiau bod yn agos at, mae fe'n gweud, na, aros ti fan hyn. Mae gen i waith i ti wneud fan hyn. Bydde fe'n llawer yn rwyddach i'r dyn yma i gael dianc gyda Iesu i ochr draw y môr a mynd i rwle oedd pobl ddim yn gwybod i stori, ddim di weld e'n rhedeg rownd yn noeth ac yn torri hun ac eto mae Iesu'n gweud, na, aros ti fan hyn a dangos iddyn nhw. Aros ti fan hyn a dwed wrthyn nhw. A felly mae'n ifuddhau. Ac yn drydydd, mae'n siarad am Iesu. Mae'n defnyddio nawr y cyfle newydd yma, yr bywyd newydd yma i siarad am Iesu. Mae Iesu'n dweud, dos adref at y bobl dy hun, mynegau iddynt gymaint mae'r arglwydd wedi ei wneud drosod ar modd y tosturiodd wrthyt. Aeth yntai ymaith a dechrau cyhoeddi yn y Decapolis gymaint roedd Iesu wedi ei wneud drosto. Ac roedd pawb yn rhyfeddu. Pwy sydd i achub y dyn yma? Duw? Iesu? Well, yeah. Mae cyfle ganddo fe nawr i ddweud, drychwch, chi'n gwybod siwr o'n i? Chi'n gwybod be fi wedi wneud? Ond mae e wedi maddu. Mae fe wedi fy achub i. Mae e wedi rhoi cyfle newydd i fi. Bore yma, ydych chi'n teimlo bod chi mewn twll di-waelod. Dewch at y Crist sy'n gallu achub. Mae e eisiau rhoi hunaniaeth newydd i ni. Diolch iddo. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o Cwmpawd 2. Rhif 5. A'i gwir y gair fod elw i mi yn aberth Crist a'i werthfawr loes. Pennill 4 yn dweud, bu fy ysbryd caeth dan orthrwm hir gan bechod cryf yn nos y byd. Wrth lygad daeth fflam fywiol glir, deffroes am cell yn olau i gyd. Hi alau'n rhydd, a chalon lan, mi godau sto a ddilyn ymlaen. Yn ei sefyll i ganu. Thank you.
nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda ni o'r awr hon